Atu hi kanmah Chinram Hakha le Falam karlak ah ralhrang nih khua paruk bak ah bomb an thlak ti si. Cu bomb thlaknak ruangah cun inn zeizat dah a rawh, minung hliamhma an i tuar maw, an thi maw, an nung maw timi theih khawh a si rih lo. Cun Chin ta nih zong ah Hakha i kahnak um i minung a thimi le aa khawngmi an um. Minung kum 80 minung zong hliamhma a tuarmi an um ti kha theih a si. Cu pawl cu nauhsung bik a chuakmi kong ka ho pehtlai in kan theih khawh tawk kan hngalh khawh tawk kan chim lai i kanmah nakin tualcung thawngpang a thei deuhmi kan hawile pawl nih um sual si ahcun kan palhnak te maw kan chanbaunak te maw remhpiak khawh a si chappiak khawh a si timi kha chimchap ka duhmi si si. Atu lio boruak ahcun Chinram hi i kahnak hin a linsa ngaingai i a kenkip in thawngpang kha chuak ko dihlak tein theih ding ah har ngai ve kan theih khawh tawk kan hngalh khawh tawk tu kha kan va chim lai i atu kan internet line hi tha cang maw tha mi zong kha to pa te van comment ta law tunai kha lo e rawk lengmang ko atu zong he tha ro lo ti zeidah ka lo zei ko dak a cang nak hrawng internet line he e a tha sia khan cun comment kha van comment piak te law E a ṭhat lo si khan le van comment piak ṭhan law kan fix ṭhan te lai remh awk si kan kan remh te lai. Okay ti si ahcun a ṭhat khawh a ṭhat khawh chung tiang kha kan van chim lai i a ṭhat khawh lo si le next zong ah kan chim ṭhan te lai. E poi ngai voi dang tawn ahcun kin internet lai ṭha tawn ko na va tin atu bantuk tawn ah hin hi bantuk cang pah lengmang tawn e. Alright. Ti si ahcun a zei khom si ah a ṭhat tiang phot kha kan chim lai i a ṭhat ti lo si le voi dang tu ah YouTube zong ka chim ṭhan te lai Facebook hi dak vai von ngai ngai. Okay, ti si cun khoika pawl dah bomb an thlak timi pawl kan von ceih hna lai. Number one ah khoika hmunhma dah an thlak timi pawl kan von ceih hna lai. E Hakha Hakha le Falam karlak ah bomb an thlakmi khua paruk a si ti si. Hi cuti Hakha le Hakha ai kahnak chungah hin kum thum ngakchia pa te pakhat a nunnak a liam. Cun thletsit i zung rianṭuan a ṭuan rianṭuan minung pakhat a nunnak a liam. Cun a dang minung pahnih an tlaih hna. Hihi nihin ni February 21 tiang i kan theihmi thawngpang pawl an si. I kum thum pa a liamnak kong kha tu pa te kan van chim ta hmasa hna lai hram thawk ah i fian khawh nakhnga ding caah Hakha Myone ah ralhrang pawl nih vanlawng in he tiah bomb thlaknak le kahthahnak an tuah. Cu ahcun kum thum ngakchia pa te le thletsit rianṭuan mi pa pakhat pa an thi. Hi ma cu ṭawlhlan yi tama pawl kanmah CDF Hakha CDF chung pawl hmurka chung i a chuak mi si. Yangon Khet sin an chim mi si. February ni 19 ah zingka hrawng ah khan Hakha Myone Cingkhua ah khin ralhrang pawl nih bomb an va thlak ti si. Cu bomb an thlaknak ah cun kum thum a simi ngakchia pa te a min ah Lu Lucas Velthaboy kha amah paukuai tan kan amah phung te puakmi thang kha a than tuk tikah a lau a lau i tari a me kan ti lai cu lungfim lo um kan ti lai. Mah cu February na hlei kua maw Cinkhua bomb an thlakmi ah a lau i February ni 20 ah khan zingka ah mah ngakchia pa te kha a thi ti si. A tari tari a mehmi kha a meh thai kan ti lai cu a thi thai kan ti lai cu lau tuk ruang tari mehmi kha si ko nain mah kha a thi thai ti si. February ni 20 ah mah ngakchia kum thum te cu a thi. Mah cuti i ralhrang pawl nih bomb in an thahnak ruangah a dang kum 80 le kum hnih a simi U Tat Lun timi zong hi hliamhma a tuar ti si. Cun kum 50 le kum hnih a simi Daw Swe Hle timi zong hi hliamhma a tuar ti si. Mah cu annih hi an pahnih ning tein Hakha sizung ah atu hi thlopbawlnak dingah an kalpi hna ti kha theih a si. Kum 80 le kum hnih minung cu a tar ngaingai cang nupa ngai cang mi si. Kum 50 le kum hnih zong kan nu le kan pa le ṭhi si. Mah cu Cinkhua chungah a thimi he hliamhma a tuarmi an si. Mah dih hnukah mah kha February ni 19 cangmi maw February ni 19 cangmi February ni 20 ah cangmi kan van chim hna lai. Chin Yuta nih voi 78 nak cu Hakha ah an tuah. Hakha tuah hlah u ti kha CDF Hakha pawl nih thawngthanhnak an tuah pengmi si cu tin tein khan. Sihmanhsehlaw an tuah chih chih an tuah chih an tuah chih i atu hi Hakha Wunci pa zong kha CDF ralkap pawl nih warning an pekmi cu na ralrin a hau na ralrin lo cun na nung bun kan in tlaih lai ti si. Na nun bun kan tlaih nangmah tlaih hi fawi tuk kan fawi tuk ti si. Cucaah cun na umtu ni ziaza na ralrin hau ti kha CDF Hakha nih ralrinnak an pek Hakha Wunci pa kha maw. E Chin Muta nih ahcun CDF Hakha pawl nih drone in an va ṭhuat hna. An va ṭhuat hna i tutiang keimah ka theih tawk ahcun mah an i van ṭha kan ti lai an i van ṭha kan ti lai. Mah drone kha a puak lo. A puak lo i minung a thimi um lo tiah chim khawh a si. Puah lo caah maw? E mah kha kha mah khan Chimpi nih bumhu cheu ci ti ma si? Pai amin ka van pil cu mah zong kha ui tlik vok tlik bak in a tli ti si. Mah ti kha mipi ralkap pawl nih drone in mah ralbawi pawl umnak pawl le wanthang pawl an va ṭhuat hna kha an thinhung tuk. An thinhung tuk i ralhrang pawl nih cun mah ti drone an thlak dih hna hnu bak in khan Hakha i mah ka i kahnak kiangkam hrawnghrang bom thlaknak hrawnghrang ka trai cu an i chok pawl bak kha an ṭhuat hna an taih hna cu a hmuhmi hna paoh bak kha meithal in kah hna ti si. Mah ka khan Hakha myu i hlasis thana yong i rian a ṭuanmi wanṭhan rian ṭuanmi kum 30 le kum khat a simi Mr. Van Sui Uk Van Sui Uk Lal timi kha an va kah ti si ralkap pawl nih a lu bak an kah a thi ti si. Mah a thimi pa Van Sui Uk Lal he Falam in Hakha ah ralzaam dirhmun ah a rak i ṭhial i mah cun hlasi uan ṭhan a ṭuanmi a si ti si. E, a nupi le a fa kum khat te fano a ngeihmi um ti si. A nupi le fano te ti si a thih tak hna. Tawk man lo ma a fa te hi kum khat te lawng si rih. Ngakchia tak te bukeu te lawng si rih. A nupi thih tak hna. Cu van van sui uklal zong cu ralkap pawl nih zei bantuk biahalnak zong an tuah lo. E, media ṭialnak a dang pahnih um i Van Sui Lal Uk hi zung in cycle a rak ṭin lei ah ralhrang pawl nih siseh hmu um lo, biahalnak um lo bak an kah ti lu ah. A cheukhat nih cun mah ka hlasit thana yong kha ralkap pawl nih an va luh hnawh hna ti an va luh hnawh i ka hlasit thana zung kha lunghrin timi lunghrin mi khan va kah ti ko cu. Mah cu a dang hlasit zung rianṭuanmi minung pahnih zong kha an nung in an tlaih hna ti si. Cuticun ka kawk ummi pawl minung pawl paoh lunghrin deuhmi paoh zong kan tlaih hna ti si. Minung pazat dan tlaih hna timi cu kan thei lo. E atu ni February ni 21 ah zeidah a cang timi zoh hna usih. Okay. February ni 19 Cingkhua a cangmi kan chim. February ni 20 ah Hakha a cangmi kan chim. February ni 21 ah a cangmi kan van chim hna lai. February ni 21 ah Falam Myu le mah Hakha karlak i khua pawl bom in thlak hna ralhrang pawl nih. I Chin ta nih hlan zong ah khan bom an thlak cang ko ka pawl kha cu an rak thlak cangmi kha um. I atu February ni 21 ah an thlak ṭhan ti si. Cu bom an thlakmi hna pawl vialte cu zei bantuk khua dah si timi pawl kan van ceih hna lai i zingka pahra suimilam pahra hrawng a si lai ti si. Mah ni kha ralhrang pawl nih cun an kal i Chuncung khua bom an va thlak. Mah dih hnukah Laikua bom an va thlak. Mah dih hnukah Ramtho bom an va thlak. Mah dih hnukah Thlanrawn timi bom an thlak. Mah dih hnukah Tangzar timi ah bom an thlak rih. Mah hnukah Tal timi Tal timi ah bom an thlak ti a si. An bom thlakmi tam tak hmunhma zong tam taktak Falam le Hakha karlak i khua paruk bak ah ti khan bom an va thlak hna i tutiang theih tawk ahcun inn le lo pawl a rawkmi zeimawzat an um lai ti si. Cun khuanu khuapa pawl hi hliamhma tuarmi an um lai ti si. Sihmanhsehlaw minung pei dah hliamhma an tuar, a thimi an um lo timi cu tutiang a theih khawh a si rih lo. February ni 21 a ṭhuanmi si tikah inn le lo zong a rawkmi pawl cazin pawl piusu khawh a si rih lo. Atu ka chimmi Chuncung he Tlangkhua he Ramthlo he Thlanrawn he Tlangzar he Ṭhal he kha pawl vialte kha bom an thlakmi cu si. Falam myu ne ah hin bung bom 50 leng bak hi bom an thlak ti ralhrang pawl nih. Cun kanmah Hakha myu ne ah hin cun bom pahnih he an thlak ti si. Cin khua zong cu va si lai cu. A dang pawl hi cu thawngpang dawi cuahmah a si. Fiang tein theih khawh a si rih lo. Atu tiang ah hin minung hliamhma a tuarmi le inn le lo a rawkmi pawl vialte hi a tesa in dawi cuahmah lio, cazin lak cuahmah lio a si. Fiang tein theih khawh a si rih lo. Mah cu kanmah Chinram chung i atu lio kan boruak ah kahnak a cannak pawl cu kha pawl hmunhma khan si. Zeidah kan lawh te lai timi kan thei kho rih lo, kan hngal kho rih lo. Mah nakin thawngpang fiang deuhmi pawl um si le kan chim kan rel ṭhan te lai. Atu cu kha tiang kha kan ceih khawhmi kan rel khawhmi cu si. E kan lai ṭha lo tuk ke mah vial in cu kan ngol lai zei khom si ah zan tu ah piak deuh ka chim ṭhan te lai. Nan dihlak kan chim ṭha mong ṭha. Bye bye guys, take care.